दिनै 30 तारिख 4 मास 2020 ni salo sini Bisrampara ni Chokdiri tai Chakarajak sini yongbroi borok palmiliwoi kisa sak no wansogoi haike tongoi jeng hamlaili ahni wansogoi borok ni okra sakra ni buddhi bai jukti bai khai sini Bisrampara wo 53 family no jono kisa khai alu kisa khai mairong baglai jakasung pal baksa khai yaksuk je yaksuk mani no haike jeng sini parawo masaya manung yang tongorong no jeng manage khai wansog lai sak baithang basawoi hai khai baglai nalai chalai tongo lukurok om haike jeng pal baksa khai tongkhan ke sini sak baithang ni bokhani ha basawoi phologoi sak tharma bai khai khai jeng pal baksa khai mairong baglai chalai ninglai tong ke chinoro 53 family hai borok jeng sini para khungsawo no tongo oma hai ke jeng baglai tongo tai para kaisa kobokjak tongo jeng oboni badeno Dosorot para aro 15 family tongo oma hai khai jotono oma hai ke baglai tongo hambai lukurok norokna o sak baithang basawoi oma hai khai na baglai di chalai di hne kha tongoi kha basalai